The Adventures of Connie and Diego. Las aventuras de Connie y Diego. Written by, escrito por María Garcia. Illustrated by, ilustrado por Malaquias Montoya. Once upon a time, Connie and Diego were born in the land of plenty. Hace mucho tiempo nacieron Connie y Diego en la tierra de la abundancia. Their sisters and brothers all gathered around the crib to look at the twins. But when they saw the babies, were they ever surprised? Connie and Diego were different from the other children. Todos sus hermanas y hermanos se reunieron alrededor de la cuna para ver a los gemelos, pero cuando los vieron se sorprendieron muchísimo. Connie y Diego eran muy diferentes de cualquier otro niño. The twins were born with many colors all over their little bodies. They looked so funny that their sisters and brothers started to laugh. They laughed, and from that day on, everyone laughed at Connie and Diego. Los cuerpecitos de los gemelos eran de muchos colores. Se veían tan cómicos que sus hermanas y hermanos se echaron a reír. Se rieron y a partir de ese día todo el mundo se rió de Connie y Diego. Poor Connie and Diego. One day they got tired of being laughed at and they decided to run away. Maybe we will find a place where no one will make fun of us, Diego said, as they dried each other's tears. So they ran until they reached the forest where they made a bed of leaves under a tree and went to sleep. Pobres Connie y Diego. Un día se cansaron de que se rieran de ellos y decidieron escaparse. Quizás encontraremos un lugar donde nadie se burle de nosotros, dijo Diego. Y cariñosamente se secaron las lágrimas el uno al otro. Y corrieron hasta que llegaron a un bosque donde se hicieron una cama de hojas bajo un árbol y se acostaron a dormir. The next morning they were startled by a big brown bear. "Could we live here with you?" they asked after telling him their story. "No, you can't," growled the bear. "You have no fur to keep you warm. You couldn't survive in the cold, cold woods." And he sent them sadly on their way. A la mañana siguiente los sorprendió un enorme oso pardo. ¿Podemos vivir aquí contigo?, le preguntaron después de contarles su historia. No, de ninguna manera, gruñó el oso. Ustedes no tienen una piel peluda que los mantenga abrigados. No podrían sobrevivir en los fríos bosques. Y les ordenó irse. Pretty soon they came to an ocean. As they were wondering how to get across, they saw a huge whale spouting steam as she rose out of the water. They told her their story, and then they asked, "Can we live here with you?" "I'm sorry, but you can't," she answered. "We whales live most of our lives underwater and only come up for air. But if you wish, I could help you get to the other side." Muy pronto llegaron a un océano. Mientras se preguntaban cómo harían para cruzar, vieron una inmensa ballena lanzando su chorro de vapor al asomarse a la superficie. Le contaron su historia y luego le preguntaron, ¿podemos vivir contigo? Lo siento, pero no es posible, contestó la ballena. Vivimos la mayor parte de nuestras vidas bajo el agua y solamente salimos a respirar. Pero si lo desean, los puedo ayudar a llegar al otro lado. So the twins built a wooden raft. As they were being pushed across the ocean by the whale, they saw a beautiful eagle flying overhead. "What wonderful colors you have," screeched the bird. "Come fly with me." And away it flew, disappearing into the clouds. Entonces los gemelos construyeron una balsa de madera. Mientras la ballena los empujaba a través del océano, vieron una hermosa águila volando sobre ellos. ¡Qué magníficos colores tienen!, chilló el ave. «Vengan a volar conmigo», y desapareció volando entre las nubes. «Wait for us!» cried Connie and Diego as they flapped their arms furiously. But of course they couldn't fly. «Espéranos!» gritaron Connie y Diego y agitaron sus bracitos furiosamente. Pero por supuesto no pudieron volar. When the twins reached the other side of the ocean, they found themselves in a deep, dark jungle. Suddenly, they heard an angry roar. "What are you doing here?" demanded a big, ferocious-looking tiger. Cuando los gemelos llegaron al otro lado del océano, se encontraron en una profunda selva oscura.
De repente, oyeron un fiero rugido. ¿Qué hacen ustedes aquí? Les interrogó un tigre grande de apariencia muy feroz. At first, the twins were afraid of being eaten, so they quickly told their story. Then they added timidly, "We've wandered so far and so long, and we still haven't found where we belong. Couldn't we live here with you?" "No, you cannot," roared the tiger. "Tigers and humans do not get along together. Humans hunt and kill us. They've built roads and houses on our home." Al principio los gemelos tenían miedo de que el tigre se lo comieran, así que contaron su historia rápidamente. Luego añadieron tímidamente, "Hemos andado tanto y tanto y todavía no hemos encontrado el lugar que nos corresponde. ¿No podríamos vivir aquí contigo?" "No, de ninguna manera", rugió el tigre. "Los tigres y los humanos no se llevan bien. Los humanos nos cazan y nos matan. Construyen caminos y casas en nuestros hogares." Connie and Diego began to cry. Hand in hand, they sadly walked away. "Oh, come back," snarled the tiger. "Stop crying and look at yourselves. Look at your hands. Aren't they built for building? Look at your legs. Aren't they for walking?" "But look at us. We're all different colors," sobbed the twins. Connie y Diego empezaron a llorar. Cogidos de la mano se fueron caminando tristemente. "Vengan acá", les gritó el tigre. "Dejen de llorar y mírense un momento. Mírense las manos. ¿No están hechas para construir? Mírense las piernas. ¿No están hechas para caminar? Pero míranos, somos de todos los colores", sollozaron los gemelos. "Bah, that's not important," snapped the tiger. "You're human, can't you see?" The twins looked at each other, and for the first time, they were not troubled by their many colors. "¿Qué va? Eso no tiene importancia", replicó el tigre. "Ustedes son humanos, ¿no lo ven?" Los gemelos se miraron el uno al otro y por primera vez ya no les molestaron sus muchos colores. "We're human," echoed Connie, "just like our sisters and brothers." Then Connie took Diego's hand and gently said, "Let's go home." "Somos humanos," repitió Connie, "igual que nuestras hermanas y nuestros hermanos." Y Connie cogió a Diego de la mano y le dijo cariñosamente, "Vámonos a casa." So Connie and Diego went home where nothing had changed, but they had changed, because now they knew that they belonged with their sisters and brothers. Y Connie y Diego regresaron a su casa donde nadie había cambiado, pero ellos habían cambiado porque ahora sabían que allí, con sus hermanas y hermanos, estaba su lugar. And from that day on, the story of Connie and Diego was told throughout the land of plenty. Y desde ese día, la historia de Connie y Diego se ha contado a través de la tierra de la abundancia.